Matthew, engdeng pi ingkoy rafo angdeng so isipen kre ketom. An sisining arat ke bangket aning so pimar, atum ametang metang ateng tom ceporep si piso ke cepang driji apinso, apangkang tumji si kedam atum ason plangji. Hala tumbang po ke kelulapen bang po abidi ke doa tumlo kelu atum ke ametang metang ateng tom ke cepon ahut akaprek ajang tu cepon pedeplo bonta abidi ke do atum ke ametang metang meteng tom along jang tu papleng setsi damlo bonta hala ke cepang dia pinso abang ke bang padesi hala tung kado kabeta amek jang klip lo ansi jirlo apor ke hona bang hang si pulo lang tapiso ke cepang riji pinso nang letang lo alang glipan kang tumjile nang baravang hunon ansi halabang so anim so pimar atum turpet si ametang metang ateng tom cesiklo ansi kelu atum abidi kedo atum apang pulo nang tumajang tu ne tumapanasap ne pita pima ne tumateng tom mepji tok tok lo bonta abidi kedo atum taksi pulo pitek te pima ne tum lapen nang tum apan ke la dorde de chi la ala nang tum hake jora tum malong damra nang tum metam metam apal che nam dam non halatung ke nam dam ahut piso ke cepang riji apinso abang banglo lapen ke cesiktang atum alang lipen pen piso ke pangri ake chopi adim luto